President William Ruto nĩwaweta kana vai mũndũ ũtonya kũlikĩlĩĩla ndũũ yake na andũ ma ĩlembeta ya Mount Kenya. Aiweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũtembea kana kũtambany'a ĩmwe na ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ kĩmaendeeo. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembeta yĩĩ kũya Sagana, kauntinĩ ya Nyeri, Ruto nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ kana nũkũkwatĩanĩa na atongoi kuma Mount Kenya na Kenya yonthe, aikũlya ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya ndũũ yoo na silikalĩ. Osia Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kũya Sagana, kauntinĩ ya Nyeri, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana vai mũndũ o na ũmwe ũtonya kũaa kana kũlikĩlĩĩla ndũũ yake na andũ ma ĩlembeta ĩĩ ya kĩĩmanĩ. Aimatha ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ kũendany'a ĩmwe nzikayonĩ sya maendeeo. Ati mtu akuje hapo aseme, "Oh, Kasongo, one term must go," ati ndio urafiki yetu iharibike? Hiyo ni kuota ndoto ya mchana. Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Mimi siwachani na nyinyi. Muanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mujipange. Nyinyi mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja. Ĩngĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na kwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatany'a atongoi onthe ma kuma ĩlembeta ĩĩ ya kĩĩmanĩ na kũneena na wasya ũmwe. Nitaunganisha hawa viongozi wote na nitaunganisha taifa lote la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tumekubaliana? Tuendelee pamoja, si ndio? Nyinyi mtachunga chama hapa Nyeri? Mtaweka chama imara hapa Nyeri? Ndio tuunganishe na Wakenya wale wengine wote. Hebu nione wale wanasema tutajenga chama hapa Nyeri. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwamenda ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na siasa sya kĩmbaĩ na kũsakũa atongoi kumana na ũthũkũmi woo. Tulianza kuzima ukabila wapi? Si nyinyi watu wa mlima ndio mlituanzishia kuzima ukabila? Mkanipigia kura? Ama namna gani? Sasa mnataka turudi kwa ukabila ama tuende mbele kuunganisha Kenya? Si tunaenda mbele kuunganisha Kenya? Yes, you voted for me not because of tribe. You voted for me because of the plan and because we had an agenda. Ile kitu mtakuja kuniuliza, si ndio? 2027. Ile kitu mtakuja kuniuliza, tulikupatia kazi. Wapi report card? Si nimetoa report card hapa ya half term. Mimi niko na report card ya next year. Na ndio nimesema kila kiongozi achaguliwe, sio kwa sura, sio kwa matusi, sio kwa vitimbi, achaguliwe kwa kazi amefanya. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.